MLA Dorsing Ronghang lapen EM Amarsing Tisso atum humri damsi Karbi Anglong Autonomous Council pen kematha alam than tekang pen Kheroni Tiniali along mei padoponsi jaimek ingtonpon. PGR lapen VGR alongle aputhak ASDC Youth Front lapen KSA asong atum Kheroni lapen Dongkamukam along kachesong asai dengponlo. Bangso amei jutdet pen puthot ahem kachedam ahut Kheroni Chariali pen damchet adim along khangdunsi Rachanatmak Nunya Sanyukta Sangh mate RNSS asong ahin pen tengkhengdundunlo. Katengkheng along bangkep sose Karbi ariso atum areng ahu sonanglo. Bangso ning kejangje pen Karbi akhei amonit atum menmen chingrumsi Kheroni Chariali atovar along jopangthang ingni thip pen chesongponlo. Puthot Bhomta arni ta bangso kachesong padoponlo. Kachesong dobom ahut MLA Dorsing Ronghang lapen EM Amarsing Tisso atum vang pen Karbi Anglong Autonomous Council kamatha alamchak rat athengno jai tekang. Labangso aphi Kheroni Chariali pen kilometer 4 bak doji ajak an procession damsi Kheroni Tiniali along rat amei ingniponsi jaimek pajutponlo. কিবা এটা কাৰ্যসূচী, আন্দোলনৰ কাৰ্যসূচী লোৱা লৈছিল। ঠিক তেনেতে আন্দোলনৰ কাৰ্যসূচীত স্থলীত নহয়, বাটত কেইজনমান হিন্দী স্পিকিং ল'ৰাবিলাকৰ লগত অকণমান তৰ্কাতৰ্কি, ঘুচাঘুচি হোৱাৰ কাৰণে পৰৱৰ্তী সময়ছোৱাত কাৰ্বি ল'ৰা কেইজনক Kheroni pen Mohan Teron, Karbi Anglong Live.